Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni i program ding ahihleh i Lamka khopi sunga nin toh kisai en nai nei dinga, i nin deihlouhte, i bolhlohte bangchin a lampi kiang khong pi uah i pai a, huan a bangchituk a khopi sung siangthouna poimoh hiam chihte entute toh kikup uthuai mai in a, hiai toh kisai saulou en nai nei dinga, i Lamka khopi hoih zawk semna ding, siangthou zawk semna dinga bangchibang a panlak poimoh hiam chihte enna i nei di. A gal a kipan in a i Lamka khopi etlawm lua bangmah leh a sung taktak i hong lut chiang hiam ahihkeileh a sung taktak a i muh chiang in a, a gal toh kibang lou a poi mahmah. Hiai i muh kha ADC in a tuma lam a dustbin Tedim Road panga hon koih touhte ahi a, hiai a dustbin a omna peuh a kha hiai bang a nin lom a kiang a dim a om, huai leng a bang umlou ahih chiang a, a kiang a thang khe thei dan a om vek ahih manin a, hiaite etkai tuak petmah chih ding ahi. Nitak chiang in a tua i muh munte a kha dawrkaite'n a vante uh bang a thil deih nawnlouhte uh hon paikhawm in a, huchia kinusia chih dan ahi a. Zingkal a bel taka puak khiat siang sek in om leh chih kha deihhuai petmah himahleh hun tamzaw a kipokhe khollou bang a om ahih manin a, hiai kha kua mohpuak ahi dia ki-et thak tuak nang tampi om ahi chih kha a thak in a kuapeuhmah kiang ah i kingen a. ADC in leng hiai bang a dustbin a hon bawl ngal uleh hoihtakin enkai uhenla, amaute'n a mohpuakna uh hon sem zou le uh chih kha mipite'n i deih pen leh amaute kiang i nget nop khat ahi. Khopi chih a nop leh noplouh tehna hoihtak ahihleh siangthouna ahi a. Nin bangchin a kipai a chihte kha i khopi hong zinte'n a siangthou leh siangthou louh kha etna hon nei di hi ua. Huailou in a ei a tengte mah bang leng i khopi bangchituk in a i zun a, bangchituk in a i khopi i kem siangthou a chih kha kuapeuhmah in a i mohpuak in a koih in a, hiai kha kitehna hoihtak changkang kisa sim tawk leh leng i chet dan in kha a zilh kei leh i ninte hiam utna peuh a i mawk paih chiang in a, hiai kha changkangna hilou ahi chih i thei ding a. Midangte khopi i mu a, a siangthouna uh i thei a, siangthouna i ngai poimoh i chi sek a himahleh pan i lak kei leh hiai kha gam itna ahihkeileh i mipihte itna, i khopi i ngaihnatna bangmah omlou di ahi chih kha a thak in i thei ding ahi. Hiai New Bazar ngei leng chiklai peuh a hiai mun a nin kipai leh a nin gige na mun khat ahi a, hiai kha etkai tuakte laka leng etkai tuak diak na mun ahi a, mi tamna, mipi kipunkhawmna ahih manin a, siangthou louh chiang in a, natna tuamtuamte bang in a hon bawm thei manin a, hiaite ADC in a District Administration i neihte banah i elected MLA te na tan in a pan naktak a hon la le uh chih kha mipite kinepna leh i lamet gige uh ahi. Tua dustbin i muhte hiai bang a dim let gige ahih manin a, hiai kha puak khiat lou ahih chiang a mel nalh lou leh a kiang a thang mai ahih manin a, hiai ngai poimoh ding kua hiam om leh chih deihhuai petmah. Hiai kha sun hun ahi ta, hiai mun Muia veng ahi a, hiai lampi nawl ah leng hichi'n a nin ana kipai maimah a, hiaite kua mohpuak, hiai mun a nin kipai kua'n pokhe di chih kha theih zoh huai hetlou khat suak ahi. Hiai mun Lailam lei tung ahi a, hiai mun a ADC in a a pang tuak a nin pai theihlouhna ding a sikdai ana kai tou a, phatuam mahmah. Bangmah leh hiai mun a a tung a dustbin a koihna mun uah nin hichia kipai dim gige ahih manin a poi mahmah a. Tua i lak hun ahihleh sun dak 12 ahi a, a kipokhe ding omlou hichia nin dim taka lampi kiang a om ahih manin a ngaih khawkhuai mahmah leh a poi mahmah khat suak ahih manin a, hiai bang leng kua mohna ahi dia, mipite mohna ahi diam, nang leh kei mohna ahi diam, ahihkeileh i makaite mohpuak, kua mohpuak hi ding, hiai bang a nin om, khopi sung bolhlohna kua'n moh hon pua di chih kha ngaihtuahna piak tuak mahmahte laka khat hong suak nawn ta hi. Dustbin i chih chiang a blue, a dum leh a green, a hing rong, hiai a Tedim Road kiang a i chih a ADC in a hon koihsak a. Hiai omdan bel bin dustbin te a nek thil deih nawnlouhte paihna ding deuh, a muat se thei i chi hiam, huaite paihna ding deuh a kibawl ahi a. Huan a blue dustbin pen a kha plastic chi hiam, ahihkeileh paper i nek theih bawmte, huan a kawt lou thilte, huaite paihna ding a kibawl ahi a. Himahleh hiaite kha i Lamka khopi ah zat theih vak louh i chi hiam, hiaite kha ei a di hi nai mahmah lou hileh kilawm bangin a kilang maimah a. Huaiziakin a i theihsiam louh ziak hia, ahihkeileh theihsiamna zen pi a zui ut lou hia chih kha kidot tuak mahmahte lak a khat ahi nawn a. Lamka hiai bang a panlakna pen mipite'n a i nungthu a puh poimoh hilou hiam chih kha a thakin a mipite bang leng i mohpuakna uh sem khe thei leh sem suah dingin a i kichial sawnsawn a. Hiai bang a i heutute'n a pan a hon lakna uh mipite'n i nungthuak kei leh bangmah suak lou ding ahi chih kha a thakin a thei nawn le. I ninte hichia om kenkon mai, lampi kiang a a pokhetu ding min vuah om himahleh, huaite'n la pokhe tuan lou a hichia om mai ahihmanin a, naktak a thuak i hi chih kha kilang mai a. Hiaite awlmohna toh hong kipokhe dia, ahihkeileh sawlhat thu hong kipokhe dia chih kha kuamah in i gen theilou ahihmanin a, poi mahmah khat suak a, Lamka khopi in a i ngaihtuah ding leh i hih ding thil poimoh tamtak mipite'n a nei i hi chih hon phawk khesak thakthak ahi chih kha kilang chiang mahmah chih di mai maw. I nalate uh dinmun hiai bang ahi nawn a, drain a kipan a hiai bang a tui let thei ziazia hi a, hiai kha Tedim Road pang mah ahi a. Tuma lam in a vuah zuk lai in leng naktakin a let sek a, himahleh tu vuah zuk louh nung hun sawttak hong pai nawn ta ahihmanin a, hichibang a lampi kiang a luitui bang a luang ziazia thei lai ahihmanin a, a poi chih lou ngal gen di dang om kei a. Hiai bang leng hoihtak a hon puah ua, hoihtak a i lampi kiangte siangthou sak hileh chih kha deihhuai mahmah a. Huan a mipite'n leng nala nin pai i thangsak mahmah mai a. Huaite'n a tui pai nang block in a tuite hong let khe thei zel ahihmanin a, tuktui luan louh lai na tawm a leng hiai bang a i lampi kiang a i nalate, i tui zatte hichibang a let khe ziazia hileh, i tui deih nawnlouhte hiai bang a luang khia chu a namtui ding chihna se omlou. Lim diktu ding nang leh keimah hi zel. Hiai a na en nawn le, hiai kha auto ahi a, auto pu in a hiai a van a guang a lampi lai a khawl a, tai nang awng lou. Hichibang khawng kha i dinmun uh ahihmanin a bang gen ding om tuan a. New Bazar bus parking kiang ahi a. Hiai mun ngei leng hichia vuah zu le hilou lampi lai a tui vung. Hiai kha i dinmun uh hi phot ahihmanin a bang ngaihdan na nei a chih kha kidong le. Hiai Nute Bazar kong a thei zuak leh thil tuamtuam zuak a tu nupite kha pahtakhuai na mahmah hileh amau a kim a kiang hoihtakin a ana hah siang sek ua. Hiai bang a siangthou taka muh theih ahihmanin a phathuai mahmah uh chih ding ahi. I omna kim leh kiang a siangthou leh a nuam a, huan a i deihlouh thil tuamtuamte i paihkhiak poimoh mah ahihmanin a huaite paihkhiak dan a kuapeuhmah i pilvang ding a, i khopi sung, i inn sung siangthouna dia kuapeuhmah in a mohpuakna nei chiat i hi chih a thakin a i thei chiat nawn ding a, huai ding a panla dingin a i kingen ahi. Damtheihna ding a siangthouna poimoh ahihdan i thei chiat a, nang na mun ah, kei ka mun ah chi'n a panla chiat ni. Tuni a Lamka Talk tungtawn a i Lamka khopi sung siangthouna toh kisai a panlak poimoh dan i muh theih uh hiai teng ahi ding a. I gen taksa mah bangin a kuapeuhmah in a mohpuakna i nei a, panlak theih nang i nei chiat a, i ninte mawk paih thang lou a, hal siang theihte hal siang a, hoihtaka i khopi sung hi in a inn sung zun hoih chiat dingin a kuapeuhmah i kichial in i kingen a, hiai tengin a tuni a program in nai nei ding a, maban ah leng khopi sung siangthou semna ding toh kisai a bangchibang a panlak theih ding hiam chihte kikupna nei tou zel ding ihi. Hiai teng hun sak di, kipak e.